pas la première fois que ça t'arrive en plus, Lise. Depuis que je te connais, c'est comme ça. Odule ! J'en fais avoir, je suis un artiste, moi ! Odule, je suis vraiment dans la part ! Sérieux, c'est abusé ! Tu te rends compte ? Merde, quoi ! À chaque fois, tu te fais avoir ! T'es trop gentil, trop naïve ! Il a pas le droit de te faire ça ! Moi, je veux que tu y arrives, tu vois, je sais que t'as du talent. Il faut qu'on passe à autre chose, mais faire du lourd, chien. Y'en a marre de galérer, là, ici, à des petits billets comme ça, non. Faut faire du gros, là. Genre, faut que tu te défends. Ça peut plus se passer comme ça. Alors, tu dis qu'à où il habite. À quel âge rentre chez lui. Et moi, je m'occupe du reste. Mais faut plus s'arrêter maintenant pour croquer jusqu'à la mort, mon frère. On a qu'une vie. On a qu'une vie. Je suis avec toi, moi. Change-toi maintenant, il ne peut plus rien t'arriver. Eh bien voilà, vous êtes là. Avant d'aborder ce que je vous laisse en héritage, je tiens à clarifier la situation afin qu'il n'y ait aucune ambiguïté. Comme je vous l'ai dit dans ma lettre d'adieu, je suis en Sicile pour mettre fin à mes jours. Cécile, ma chérie, j'ai laissé pour toi, Maître Carbonel, largement de quoi réaliser tes rêves. Dites-moi, je n'ai pas bien compris, combien il lui laisse ? Maman ! Si vous continuez, je reporte la lecture du testament. Non ! Veuillez m'excuser, maître. Anna, ma très chère femme, toi qui n'as aimé que moi, finalement tu penses plus avec ton cul qu'avec ta tête. Vous commencez à me courir tous les deux. Je veux savoir ce que votre père me laisse, c'est clair ? Et Nicolas, mon fils, j'ai décidé de te donner un sérieux coup de main. Je te laisse 300 000 euros pour t'aider à démarrer. Tu m'as toujours reproché de ne pas croire en tes talents d'homme d'affaires. Mais reconnais avec moi que si je t'avais suivi dans ta folie des placements boursiers, on aurait coulé en 5 ans ce que j'ai mis 30 ans à construire. De là-haut, je vais voir comment vous allez vous en sortir sans moi. Et je sens que je vais bien m'amuser.